Sonata ni Ayan. Apay nagtungta kayo ngay! Saan mo na sikat ipagpudno ngay na ka? Saan ka din? Sumargangkan! Saan ka pinadakal tapno bastusan na klaan? Uray balibalik tadim tilubong! Saan ang mailiba ka siya tinang tagibikan ng padakkalkan ka? Magyaman ka! Tasana ka daka sa tao? Iso pinadakal ka? Ay! Jakini daw di pa nang padakal mo kanya! Tapno tungtong panak lang ang kaspal! Dita ka bitangan! Kasasarita ka pa, Angela! Agsubli ka dito'y! Angela! Diyos ko! Apay ang nagbanag akas to iti amin. Amom no kasano ti kapatag ni Angela kanyak. Kabaalak nga ipusta ti amin ko para kenkwana. Anya ti nagkurangak iti anak ko. Tapno pasakitan na iti kastoy. Daytoy kaditi supapak ti amin, Diyos ko. Naikari ka ding agsagabaak. Agnanayon ka di nga ibturak ti saam ti sususugat a pusok. Aparuay tinadangkas a pasama. Adet, nakaluto ako niti pamigatan mi ni Angela. Sigurado, mabisinan day jay no makariing. Ay, tiyan ako. Uray pa'y kas jay tararamidan na kanya. Iso pa'y na ang tikapatgan itibiyag ko. Sino nga taday tabigbigat nga malatiw? Mabit lang, umayan. Sino nga taday ito? Naimbaga oras mo, Leonie. Sigamot kaya Maljon. Kunak no asino ti masapa sa nga ilik. O, anya ti maipay ko ken ka. Nangidaw asak lang iti si Daenyo kini Angela. Nasapa kami na nagudong. Iso nga inlakaman kayong meten. Anya? Kinumplitok meten ti para iti kusina ken abas tuyo asidaen ngaging gainton bigat. Kunam asidaan laeng tindaw as mo. Ngam nini, nagadumot ang dagita nga imot mo. Basit lang nga ba nagdaytoy, Leonie? Ay, san ang masapol nga aramidam ti kastoy, Aljon. Ay, nakababain pa din ken ka. Saan na kami napanunutan iti anak ko? Pakaragsakak tibang tulong ka na kayo, Leonie. Sapay ko nga. Tadi mo pagkadkidan ti sang kabasita may tulong ko kada kayo. Nakababain nga minen ken ka. Nagadun tinay tultulong mo kada kami iti anak ko. Awan kong pagkakabain mo. Tabulos itinakam kenrik naktar aramidek. Tunggal agkasapulan na. Sikat ya sa asitgak. Diyak kaya ta panunutem ama ng guntawayak. Adayo iti panunot ko rayta, Leonie. Iti kaano man. Diyak pulos pinanunot rayta. Amom, no kasano ti kinapatag mo kanyak. Uwan na. Agin mama, di kayo pailang. Hindi to takasapulan yung matitipid na. Angela. Oh, saan kit din? Tata, ibati yung amin ang nagita imatyo. Kasapulan mi nagita. Angela? Talaga nga ibatik na gito'y balasan ko. Kumusta kan? Awan bibiyang mo kanyak. Saan nakmat nga anak? Iso asaan na masapol o kumustaan na kanya? Di ta kayon? Aljan, pasensya ka lang kuman iti panagsasautin ako.
Sigo din nga amok ti ugali ni Anghela. Iso nga awan ti rumbeng nga ikidawam iti dispensa. Maawatak. Ay, siyak paikit ti mabain ni ti kastang ugali na. Leonie, anak mo, kat san arubeng akaguram? Ngam, ti amuna kat ampun ko laeng, Aljon. Leonie, Do asino kiti tinadangkok. Kagkurkurak launay. Tumok no sa dilangit ti kurak kenkwana. Katsak tupulos mapakawan. Girl, I need you. I need your love. Ay, sadak ko. Nabayagan na balo ka. Nasurugan na dekada. Ay, awan mon. Pagbalayanan ti akot-akot tasapin mo. Aging kita. Di mo pala napatinag ni Leone. ni tatang mo. Kasanungay dito? Nung at na bumiro ka lang iti sa balay. Tatang, Agdadadael ka lang iti panawan. Nung nagdaton ka kumaiti sa bali, ay nakaputot ka kumaitan. ha, Anda ko man mangawak yung kay ti, Daddy! Wino, Papa! Oh, tadi kay mo't naadda ni ti anak, iti day di asawam. nilyo nila yung tinagpitikan ti pusok, tatang. Amo yung mati pakasalitaan mi iti di biron nga asawa. Wana mo, pinikot na ka. Iso napilitan ka nang ikalay sa kenkwana. Tatang, nilyo ni ti damong ayat ko. Damo nga ayat mo ngam di kay mo't pulos na daan iti relasyon. Gaputan angaw ni gasat, tatang. Sa anak an adan ti gundaway anang idarirag itinapudno a panagayat ko kenkwana idi. Naitangarod ka. Iso itatanawaya akon. Kayat ko nga ituloy ti mangipatay ken mangayat kenkwana. Ha? Diya ka muking ka. Ngaman nga rod, biyag mo day ta. Amok nga uray anya pa iti bagbaga kita. Sigurado adinak pula denggan. Ladingitek, tatang. Ngem nilaeng liw ni tilinaon ti pusok. Anak, amok ang nasakit tinakam mo kanyak. Gapo iti panang tumpakken kay di kalman. Naaramid ko laang matday chay. Gapo takayat ko nga ilintag ti madi nga aramid mo. Kilo ti aramid ko, kat sikatin na lintag, kasta. Anak, ibagaman noan niya tinagkurangak. Apay ka di akasta ka. Anya laon ay tibasol ko nga ikarkarok, tay kaskas to inak. Ibagam, tapno ilintag ko, anak ko. Sa anak man na perpekto nga ina. Ngam aramidak mati amin para ken ka. Drama? Podno amin nga ibagpakak. Kabaulak ti agsakripisyo para ken kanak ko. Oray pa'y kaipapananan nga isakripisyo ti bukod ko apang ragsakan. No kasta nga rod, sung batang tinabayagan na salsalod-sudag kat ka. Asino ti pudno ang dadakil ko? Asino da? Angela? Oh, makita yo. Saan kayo ang makasungbat? Madaging bubukod kayo ngamin. Ha? Diyak na ko man nagdamdamag. Amok mo't lang nga didak sungbatan. Angela, mabitlaeng! Angela! Ipatanak man! Anak ko! Saan nak nga anak? Ampun naglaang. Siguro, kinidnap nak edi baby akat inya dayo na kadagiti pudpud na dadakil ko niya. Takayat nak atagi ko an. Saan? Saan na po no dayta? Napatag ka kanya kanak ko. Iso saan na masapol ama amuan tipod mo. Diya kaya nakarkaro ang mariribok ti biyag mo. Drama? Basta ti amok. Ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Anak ko, bagim lang din napatagkan ka. Iso na saya-saya at no sana ko nagpakita ba'y kada kayo di kaano man. Angela!
Angela! Di ka na panawan! Angela, anak ko! Leonie? Lukatam ko man ito eh. Leonie? Apay ngay. Itay pa'y nagtuktok-tokak. Ngam, di na maglalukatan ng tarida. Sapay ko na rin niliag kayong adi na makontak. Apay ka ta. At niya nga ta tinapasamak. Ag sakit nga ta. Leonie? Leonie? At niya nga ta timapaspasamak kan kuha na dita unay ka. Ni. Saan mo't anak lak timindor? Sigurado nga ron nga tao dito onay. Leonie? Lukatam ko mara ito eh. Leonie? Leonie, please. Lukatam ko ma. Agyam anak. Adan aning padak. Aljun, Leonie. Agyam anak talino katamot lang tiri daw. Kat... Apay kas takilangam. Apay alimlimtig di kiti matam. awanan niyo matadaytoy. Kaya't ko may maysa. Iso ano mapalin. Panawan akpailaan. Amok kada parikot mo. Isuasan ang mabalin na panawan kalatan. Ibagam ko makangyak. O niya ti mapaspasamak. Parikot ko lang daytoy. Tsaka yata mairaman ti huray asino. Iso panawan ako. Jakmet lang nakaid na pumanawa kakastaka, Leonie. Amumet. Ay ayatin ka unay. Already mo pa inaklon ti ayat ko. Nakasaganak lata at tumulong kan kay ti anyaman na pakarikutam. Aljun, Kasaritak ti anak mo. sana na masapol. Agyaman naklangin. Diya kahit nga damanin makuna ti anak ko kanya. Nabayagan nga agdagtato kan ka, Leonie. Talaga ka di nga awan pulos kay mo dingak di tapusom. Aljun, Ibagam no damat mo nagayat mo kanyak. Gaputa kayat katulungan, iti anyaman akan ito akasat pulam ti kabinadang. Agur-uriyakan ka. diya kaya tamang namnama kay tiyawan. Napatid ka kanyak. Ngam kaya't ko nga'y pamaysa ti amin ko, iti anak ko. Manipod dimtang niyang hilay ti biyak ko. Isulaangan tinagtayakan ti lubong ko. No naumakan, nawaya kang agayat iti sa bali. Nasakit na itangin sa awang mo. Ngam, uraan niya pati ibagbangam. Yak tumaumang agunoy kan ka. Mangnamnama ak, alukatam tumat lang tapusong para kanyak. Ngam no santo ang mapasamak dayta. Di nakto kumapabpabasulan. Awan pagdanagam yun eh. Takasitin ako nak. Sa anak tong agbalbali. Gan, adda aklat na itisibay mo. Anak kasagana ang mga dingay kin mang saranay kan ka. Leonie. Girl, I need you. I need your love.
Hello, Nilia? Ay, Wen, nakasarita ko. Naimbagkit di talinukatan na madlang tiri daw. Nasaya at meten. Amok ka na bang aran kalpasan ti paragsarita mi? No pa'y, madlaw na tangak sang sangit. Amo mong tiga po na. Gapo kinyang hila. Wen, saan ka ngagdanag? Tauray saan na nga inaklon ti ayat ko. Adaklat ta ang mga dingay kin mang saranay kin kwa na. Wen friend, amo met, nukasanot panagayat po ti kayo mo. Sige. Awanan ro ba nga pagdalagam kin kwa na? Sige. Bye. Agingat ka, ako kupikupak tinapalabas. Agingat ka, no asiderenak ti konsensyak. Gapo itinapalabas. Diyos ko, isuro na ko may tirumbang nga ramidak. Diyaka mo, no agingat kaano alabanak ti sider ti konsensyak. Tung palbiyag ko kadi, nga idolin ko kilabanak ti sider ti konsensyak. Kabailak nga ta. Tagay mo para Elyon. Pasak ba lang, pare Fermin? Madamdamak to. Amok ka na dagsan ti parikot mo. May ipapan ka ni Leonie. Taging ka ita. Saan mo pa ilangan agunod dayag na? Balasang ti anak na. Sana bali. Tadi bagak mo tintirik na kinkwa na pare. Idi ko mapay. Awan pa'y anak na. Anya nga agpay sa tipod no, pare. Pudno nga. Ti amo ti kaadwan. Ket ampun na. Ta isut imbaga na ado mo ti agdwa-dwa. Anya? Ngamin, nagpukaw din ni Leonie. Ngam kalpasan ti makatawon. Nagsubli dito'y lugar tayo. Hindi nagsubli. Adan anak na. Ita, Imbaga na kadagay ti kalugaran tayo. Nga ampun na ket anak ti gayam na. Juan pare. Kasta mo tibagbagana. Ado ti saan ama mati. Anya nga ro ti patyenda pare. Kung nadagi ti daduma, anak na. Anya? Saan mo ang mababalaw? No dakas tang atap, dagiti kalugaran tayo, anak. Sa bagay. Nga, kumatatang. Saan ta kumamat kay pagbagati kasta?
ang mga numasair ni Leonie. Sa bagay, biyag na dayta katawan bibiyang da. Puno na ito, tatang. Ngumno bilang tanak na, san ka kade, maubay? Anya? Ang mga asawa ka, iti subra ako nada. Adya man tipot no kadagita, tatang. Sa anak to ang maupay. Ay ayatik ni Leonie. Ayat nga awan ka asping na. Ket sa anak to pulos ngagbalbaliw. Dayawag dahita akin nasudi ayat mo para ken Leone. Ngam, kasano nga ruden, no awan tulat na tinamnamam ng runa kat medyo nataangan kayo matan. Awan tan yaman na kanyak, tatang. Tinapatid kita. Pulos asa anak ngagbalbaliw. Agnanayon to na ito'y nga ayat ko kenkwana, tatang. Agigat mauti nga angas ko. Nakaraglagsakak. Gaputa kadua ka itakan ito, Leonie. Aljon, Sapay kumata sa anak kapadagsin ka. Tunggal kidawag tikas to agundaway para kadata. Diya kaya ta panunutem, agun-gundawayak ti kinaliday mo. Gaputi pa ng panaw ti anak mo ka. anya ka kadi. Kano pa yan nagbalin apadagsin ka kanyak? Mababainak nga rodan kan ka. Tsaka mo no kasano asubadak ti kinasayaat mo kanyak. Ayayatin ka unay, Leonie. Isu adyak to mauma nga agudnoy kan ka. Yakmet kalikaguman, ti panang suban mo kanyak. Basta tinapatig kanyak. Naragsaka kon, tunggal kadua ka. Kan, no ada maramida ka kinaimbag para kan ka. Aljon, Ngem no talaga ngawan ka imo dingak di tapusom. Yaki papilit ti bagik. Naragsaka kon, iti panang ibilang mo kanyak kas gayem mo. agyaman na Aljon. Basta na ito ti kanayo na laglagi pa em. At daklan dito'y parakan ka. Aging ka kabalak. Tulungan ka. Iti anyaman na pakarikutan. Ibagakin ka. Pudno. Iti na minsan. Kaya't kung ay pamay sa ti amin ko iti anak ko. Ngam, jak mapaglibakan ti pudno amarikrik na. Leonie, Aklo na. Agayatak magtankin ka. I am a lonely boy in town. puno ka di tinangag ko, Leonie. Uwan. Ay ayatin ka man. Pakaragsa kaklaunay di tanging pagkama. Jak pulos sinamnama. Aso papakam mo ti panagayat. Tinapayagan mi natatot ko ka, Leonie. Pasensyakan. No italaing ngay naklon ka. Amo Huston, Leonie. Saan na masapul nga't palawag ka? Abok ti makagapo. Tinapati kita kanyak. Nauray kumitlaan tinasamit asungbat mo. Aljon. Uwan, Leonie. Nakarkaro itan ngayatin ka. Da kayo kinianghila. Ipaayan ta ti anak mo ti sububukil a pamilya. No day tatikal kalikaguman na. Agyaman na. Umdasan na pakaragsaka. No ibilang mo apudpud ng anak mo ni Angela. No asino tinapatigkan ka. Napatigmatan kanyak. Duha ta ang magigiyakin ni Angela. Datatag paaya pagnos na, Leonie.
Agyaman ako, Nay, Aljon. Saan ka to kumangag balbaliw? Dinto mapasamak na Italyon. Itapay. Nagbaliwak. Idi pa lang ko ma. Saan anabailan tinaglabas a panawen a pinagbaliw ti panagayat ko ka, Leonie? Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Maragsakan para kan Leonie, friend. Saan ka nagbidot iti dayta apangadeng mo? Malaksid ama siya nagmatan ken kuana, friend. Nariknak mati kinapudno na. Ken nagrusing matan ti ayat iti kaungga. Katulitak, maragsakan para kan ka, friend. Ngem, iti likudan day to'y aragsa ka marikriknak. Adamat liday, ana ilimog. Kapot ipapanaw ti anak ko. Kas itinakunak, naibaga na anak asawan. Ngam ubing pa'y unay asumrek iti na istaduan abiyag. Wan, pudno. Iso anakunak, dumtang to ti aldaw nga agsublimat lang iti denam. Nang runa no saan nga stable ti kasasaad, ti lalaki anak idinaan na. Girl, I need you. I need your love. Nasaya tasimbang patkan. Itay paingor-orayan ka tambisina on. Nagluto ka na ako man apay ngay uray nakpailaan. Jakmat intugot ti kaldero. Kasto. Anay ko. Kinuna di naktapasakitan na pulos. Ngam naglakakamot ang mga pangtot. Kabilan nakmatan. Kapot sa diyak magustuhan ti tabas ti panagtilti. Sayatan ti panagsasaom no kaya't mo tinasaya. Mga tama! Sumat! Uwan. Oh, kasi mati baby ko. Umay ka mong baby ko. Anya ngay batang. Di nagsinita ni ti sigarilyo. Oh, nasakit ka din. Saan ka ngagdana? Ito ay, uminom ka. Saan? Saan ko na kayat na ito? Kanya, saan? Kaya't mo ta isingkil ko king ka? Briggs. Amangan mo't no. Pagdapay sobra. Sumusob ka pa nga muna. Tapno mayat. Kalpasan na ituloy tatagin. Heaven, saan ka diya, my angel? Nelia, friend. Pasensya kan pumanaw akong dito'y wagwagam. Ay sus, awan anyaman na. Anya ka kadi. Maragsakan nagtupay tadan bukod mo a negosyo. Wen, kat babaen da ita ititulong ni Aljon. Nagasat ka pala ang friend. Tada Aljon adipulos nagbalbaliw. Nga uray na untay atawan anagur-uray. Wen nga rod, friend. Nakaragragsakak para kan ka, friend. Utang ko amin da ito'y ka ni Aljon. Mababainak nga rodan ken ko na. Pasig a pagsaya atak ti pampanunutin na. Pakakitaan a napatag kaunay kan kuana. Nelia, Iso anagasat kalat na. Ngamin, dimtang ni Aljon iti biyag mo.
Agkalay sa kayo kit din, ah. Ha? Kasapulam ti katako, nay. Nang runa kat awan mo ti sirsirbim kini Angela. Ti anak ko ngagpaiso. Sa dino nga tante ayan na. Nalagip mo manan ti awanan utang anaim pag-anakam. Iti kaano man, friend. Saan ko ang mabalin abaybay ang latan ti anak ko? Amom ti kapuna. Leonie, ubing kapay. Panunutam matan ti pagsaya atam. Saan ang mabalin nga agpakpakat kalatan akasta? Nelia, Adamat karba nga maagragsak, friend. Saan kat nga agnanayon nga agsagsagaba ka? Kano ti kalay sayo? Ikamakamyo tapno madana ko ni Tiapo. Di tata nga talaga. Di naksalsar dengan Ibagbagak mo't lang tagpaiso Mabali na makaanak pa'y ay titalo. Isungag kalay sa kayo kitin. Jack kaya tadagdagan ni Leonie, tatang. Nya pa lang ti sirbi di nakadakdakkelan nga ornong mo iti bangko. Ore la sa nga pulo di tricycle mo. Sa bali pa lang ti jeep mo. Iswa ka ba ilamon ti mangrugi ti pamilya. Tulagin nyo kitin ti panagkalay sayaw. Sige, tatang. Padasik to nga dariragdatagan ko, ana. Bareng no manugutan ngagkalay sa kami ti mabiit. No kayat mo danurun tay kitin tapno malpasan. Saan tayo mo't nga itaa, tatang? Mhm. Jack kaya takila atin ni Leonie. Abangan pa saan ang nakasagana. Ken may sapay. Maburiburan, gabot ipapanaw ni Angela. Sige nga, Raud. Sikat makam mo. Ibagamlatan o kaanawan. Uwan, tatang. Saan kayo matanagan? Ito na ang araw natin. Adda ka madkaya man, Bricks. Nagsaya tin tibiyag mo, babae. Ha? Makaungungat ka. Nagsaya tibiyag mo di boarding house ta nga gililad langit ang naramidan. Madmading harod ti Riknak. Oh, talaga. Awan na mo matrabaho. Kita man. San pa'y anain na wanda kitinanganan ta itabigat. Oh? Tinak pagsasaon ti kasta. Tinak tupay pagin inaon ni nanang ijibalay mi. Kasta. Nagalit ka nga rin. Tapnawan mo't tinti pakpakanak. Saan ka na kayat? Anya, ayop ka. Oo. Di ka man pundisang iti disang wanak tad. Adda mabisi taking ka. Girl, I need you. I need your love. Dandanisan ko naman saan niraramidin ni Bricks kanyak. Sa dino nga iti papanak no pumanawak dito'y. Kasano pa iti biyag kun. Yak kaya't yung subli niya balay. Nasakit lang na tinagam ko kaninanang. Saan ko siguro pasarin ti kastoy? Nadakit isidong nagiti pudpud na nadakal ko. Apay nga minagastoy. Kasurun ko ni nanang. Madamat mariknak nga iliwkan ko, ana. Madiman ang tiriknak. Mariknak man hindi ba nagkapsot ko?
Bumaknang ka no kastoy akanayon kapig sa to'y kantin mo. Friend, Ang mga nagbalintun da ito'y a restaurant. nagsaya at no kasta. Sigurado nga agsubli ni Angela iti sidong mo. No makita na nga asinsado kan. Ha? Ay, nagsaya at no kasta nga agpaiso, friend. Amok nga min, agapo iti kinarigat ti biyag iti sidong ko. Ti may sapay ama kagapo. No apay akayat na amaamuhan dagiti naganak ken kuana. Kunakmat nga ibagamon ti pudno. Malpasan ti parikot mo. Panagkunam ka di. Kat malpasin at talaga ti parikot no ibagak ken kuana ti amin. Wan Nelia. Amang ano nakarkaro nga agrebelde. Nalang arudan. Saanan aday ti pagsaritaan ta. Jaket ngagsangit ka manan. Gapo iti kapapanunot iti dayta abanag. Kinapudno na. Saan ang maisin na iti panunot ko ti anak ko? Ikarkarigatak laang nga iliwliwag kan iyaw awan, friend. Hanya kalakit din aya. Pampanunot tinakunam. Ano saan anasaya at tinagtungpalan na iti sidong tinakidanaan na. Agsublin tumitlaang iti sidong ko. Ito na ang araw natin. Ay na, nakaragragsaka ka talaga para ken ka, friend. Kamaudyanan na, asidigan ti panagsimpayo kini Aljon. Siyak pa'y kit din ti excited para ken ka. Naragsakak mo't Nelia. Ngam, naragragsakak pa'y kuma. No agsublin ni Angela iti denak. Anya ka kadi. Addan bukod na abiyag di anak mo. Impakita na adinakan ka sa pulan. Kitaam, manipod na udi anagawid, saan na nagaw-awid apulos. Kaya't asawan day ta, saan nakan akasapulan apulos. Ang sakit. Ang yaman yung arwad. Kasta at talaga. Dumting ti ka nito, apanawan ti anak, dagiti naganna. Tapno sang wendamot yan, ti bukod na abiyag. Agiya, manak. Tama panunot mo matlaangan day ta. Saan abale? Ta anak mo matlata ni Angela, nga uray sa dino pa iti ayan na. Wen, Nelia. Mangnamnama aklat na nga agsublin tumatlaang iti sidong ko ti anak ko. No saan man nga agsubli. Uray marik naklaang ti panangilalana ken panangipatig na kanya. Wala. Sapay la ko ma. Takas tanto ti mapasamak, Leonie. Wen, Nelia. Sa anak ang mapukawan itinamnama. Barok, mabit mo lang. Sino ka? Si kakabiti ka din na ni Angela? Juan, sino ka ngamin? Ayak matibibiyang mo kada kami ginanghila. Saan na masapol ang mamam na asinuak? Tinapateg. Mamwak anasaya at tikasasaan ni Angela iti sidong mo. Man nakibiyang kamat gaya maya. Siguro at da relasyon nyo kinanghila niya. Siguro sikat ikasinsin narak na tunggal rumari di boarding house. Ha? Saan ko ang magustuhan ti tabas ti dila mo? Ibagam lang no korsonadam lakay. Korsonadam jaynal nalpasakon. Oh, kahit mo ba yun? Inisnugnak mo tinlahay. Sanglang aday tati aramidekan ka. Oras amamwak, apaspasakit am ni Angela, ta siyak ti makalaban mo. Ayop ka lakay. Anyat ko lang? Nagbabawi ka iti dahito yung inaramin mo kanya. Kaniyang hila ti bagi karwa. Anya? Kayat mo? Ay, wan makaipal kanya kure patayo. Hoy! Oh. Titakan. Tiyawanan pa in?
Kaya't mo asawan, nasara ka mo ti pag na nainanda ang hela kan ti simurutan na alalaki. Wen, kinapuno na. Nadisnog ko ti lalaki. Sus, amang ano pagikaruan na niya ang hela. Day tangaro ti pagdanagak. Yung saan ko anasurutan ti lalaki? No sa dino ti pagababangan da. Okay. Kasanong orog daytan pare? Madasig tumanan ti mangwanawan kadakwa day jay. Masapo lang makasaritak na ang hila. Ket alukuyak nga agawi din ije balayda. Anya ngamin at talaga ti rason aya, tapay pimanaw. At dadamdamag na kinilyo ni... Yung saan naman ngamin nga ibaga? Iso ang nakaluksaw ni ang hila. Hayla! Hayla! Adag ditoy. Happy na di. Nakaida ka matlagayam. Madi kami tirik na. Maululaw. Apa ya maulolaw ka, ha? Akino kan? Kita yelo makay anak kita kaya mana kastari, ha? Ah, anya ka dito tanga ibagbagam. Awan amok dito. Ulban! Nay ko. Day titilag lagi ba? Iti ka nito ang mapanik nagakti atap ko nga ramid mo patayin ka. Kung saan ka lang nagbito tanggilan. Nay ko. Ibatam ti buhok ko. Saan lang day kataramida mo mapanik nagakti atap ko. Patayin ka. Day titilag lagi ba manggilan? Iti ka nito ang mapanik nagakti atap ko nga aramid mo patayin ka. Anya. San kalangan nga bitot. Anay ko. Ibatam ti buhok ko. Masaksakitan na. San lang nga day tataramid nung papanik nagakti atap ko. Patayin ka no na. Awan na mo, kita ipapabasa mo kanya. Sana ka ka sa babae, daplo mo. Lagi pang timbakak. Uray no santa pa yan nagkalaysa. Saan ko akayat nga da sa bali alalaki akasinsin narak mo mawatan. Bueno. Apaya kasi mo din tinagpangagak. Marigatan ako ni Tisidong ni Prince. Sa bali lakit nga ro din ti Marik na kitibagi. Kabilan nakpay. Lusa ka din na ito ay gabot kinasukir ko nga anak. Na ito'y ka di tilak-amag. Anya ti aramidak. Makamuditan. Pinakagpatulong tininang nilya. Uray no kababain ko ma. Diyak bantay ti bagi ka ni Briggs. Ne, nakarubot ka Leonie. Ada ka di papanam? Wenal, John. Sa pulik ti anak ko. Kasta ka di? Kaya't ko ang makita ti anak ko. Sakbay ti kalaysata. Kailoy ko niyang hila. Umdasan na ragsak ko ti pan nakakitak ken ko na. Sapay ko matadumar ay iti kalaysata. Sige. Siya kundi makamoy ti reta. Saan mo napakarikutan? Ha? Anya tiket mo sa wen? Sa pulik ng hila para ken ka. Sigurado ka, ang makadar ay itikalaysata. Agpaiso. Agyaman na, Aljon. Wen, Leonie. Amo ka naragsak ka, no makitam ti anak mo. Iso nga aramidik mat nga ruti amin. Itikas ta, agsubli iti sidong mo. Pudno da ita. Napatig ka kanya, Aljon.
Ngam napatpatag ti anak ko iti amin abanak dito'y rabaw ti ka. Agirub-rubot ka. Anya ti kahit asawan da ito, Anghela? Pumanaw ako. Saan ako na makaano si Tidetnam? Wow! Sana all. Pulo sa di mo tinungpal ti karim kanya, Briggs. Nagadugit din na dramam. Agkarasakitak lang nga rodan. Di nakmot mapacheck up. Amang ano niya magtinday ta sakit mo? Pangasim. Masabot ko ti droga kanarak. Ikanak ko ma. Anya? Oh! Nagswerte kan? Nuadda ka niya. Usarik pa lang ang titid ko king kadanga. Pangasim, Briggs. Kaman may tad ko. Agawa ang kitita grupot. Tamakapanaw kan. Tani, ada pa panak. Briggs. Talaga kay kayat mo na pumanawag? Wana! Tadda isang put ko sa bali a babae. Ayop ka! Ada reklamo? Awan karbe nga mga reklamo tasan ka ba nga asawa? Kalibin ka lang, mawata ma? Ha? Apay ngay kaskas tinak, Briggs. Kunak no ay tinak. Gino na mamang bukal tayo tinarak sa kapamilya. Yung apay naglaka para kan ka, timang pasakit kanyak. Naumak nga ruten ken ka. Kita mo talang ama. Abak mo pa yung bruha. Makadurman ka. Ha? Mawatam, ha? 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 Ayop ka! Anak pa, eh? Ganabam! Ano? Pumanaw ka. Sakbay ang pati ka. Pow! Girl, I need you. I need your love. Day titipletek, Manong. Pasensya ka no, kurang. Okay lang, ating ko. Pinanawag, tinak. Nagtalaga ni Briggs. Yung kasto'y tilinakam ko. Kumarwanan ti pa nagkasapulak iti droga. Isulit ang ti pagnanay da ni Ninang Nelia. Sapay ko matamadaanon ko. Isulahangan ti asit kak. Ngam ti agsubliak iti balay mi. Sa naulpit mat nga ron ni Briggs. Saan ko anamnamaan na drug addict yahunan bain? Tirigat na. Insungsong nagpayan. Kakapsutak. Maulawak. Sabay ko mahata. Agluro ka dagiti tumang ko. Ito ga ko langan dito ang tirita. Aglusdoy ako. Briggs, sa dino ta ayan niyang hila. Saan ko nga mo? Pimanawan. Anya? Pinapanaw mo? Saan? Iso din nagdisnudo a pimanaw. Nasa admat na nauma akong keng kuwana.
Anak ko no? Aba, ipatandak ma. Sa nakapungkusan. Iba kang tipon na. Ano niya tinapasamag? Kunakmat niya batanda. Masaktan ka kanyak no saan mo nga ibaga kanyak tipon no. Yak nga raw dun kaya at iso apay manawan. Nukait mo. Sa pulam kat sublaka mo. Nukait mo. Asino tinakay daydi? Ha? Angela? Angela? Angela! Ay, Diyos ko! Angela! Ninang, mama natanda ka yun. Anyat na pasamakan ka. Umay ka. Umay ka. Mabit lang talo ka takdiri daw, ha? Umay ka. Apay kastamatan tilang am Angela. Nagkutong kamatan kan madlaw na kapsut ka. Ninang, Ipakamok na ito kininanang mo. saan? Diyak kaya't diyak subli jay. Sana ka napatagkan ko nataampon naklae. Angela. No naging bubugod ni nanang. Kaya't na nga'y sulaing ti bilang ko nga ina. Iso nga oray ka sanot pa naglamag ko may papanitipod no adadagkal ko. Di na ibaga kanyak. Angela. Day tatiga ko na no apay kagurak. Ipaidam na kanya ka mamamok nang itinagtaudak. Sana pod no napatagakan ko na. Napatag ka unay kan kwa na. Nakitak no kasano ti panangilalakan, panangipatag na kan ka. Si katinawagak, tasan na kayat ama-ama ni Leonie ti kaadana dito'y Aljon. Sige, Delia. Umayak kita. Saan na nga mo nga inawagan ka? Aday ti sila tapi nagananak. Kasta ka di. Aljon, panagkunakat ka sa pulan ama ipan iti doktor. Ang mga nun nyakit din sakit na. Anya? Agpikpikir ka. O sige. Umayak ka na gusto ta, Delia. Ang takit iruhar ta sa pulag ka rod. Yung awan iti pagnanaadan na itinadya awan ng bain na bricks. Pimanaw ka no, tanarangkas day tiyay nga atik. Sige nga kon. Kasta pa ito umayak kita. Wan, urayin ka. Katnunaskan nga ipan iti doktor. Aramitam, Aljon. No kasta, sikapay lang timang bantay kan kwa na, Aljon. Uway na. Siya ko ti makamukin ko na. Kasano nga rod? Ipakamok kinilyon Oh, panagkunak. Nasaysayahat mo't laing numamon na. Tad-ada makapasultan no saan tang ibagakin ko na. Sige nga rod. Mapanak ki di balayda. Si kanti makaamok ni Angela. Girl, I need you. I need your love. Da kayo mat. Tata Arjun. Nininang Nelia. Adabasit na panan na. Sa dino dayan ko. Inyig da ka dito ospital ang hila balasang ko. Ang yaman na kada kayo. Uray na sa braga. Tinulungan dak. Wen, awan anyaman na dayta. Ngam ni nanang. Sana ka napatagkan ko na. Nagbidot ka. Napatid ka unay kininanang mo.
Makita ko no kasanot pa nang ipatignagan ka. Patyon ako ma. Saan? Paginalaan tinapatikan ko na. Iso nga uri agri ka takatikas taunay. Uray mataya kitan. Saan ako nga agsubli ti sitong na. Saan ak matin nga pakita kan ko na. Angela, Tilaan kayat ko. Numatayak man gapoy tidyak amo sakit ko. Guma, mamamok matagiti pudno ada dakil ko. Kayat ko mamuan ti makagapuno apay nga impampundak. ngem, siya kung ti makipagpakaasikan ka, balasan ko. Saan mo kumakagura ni nanang mo? Nadingitek, ngam sana mapunas ti pungtot naluksaw ko kan ko na. No pay aklunek. Ada gundaway ang kailiw kumat. Ngam, mas tadada kagurak. Sana ko na mas dawi ti dayta. Gaputasan na kang ampun laeng. Ngem kit di, iso ti putno nga inam. Dayta ti kinaputno. Ket amok. Kaguranak ni Leonie ti daytoy nga impagaken ka. Sino nga tatisa nga inik? Wen, umayan, mabitlaeng. Si kamot gayam, friend. Sumra ka ang. Sige, friend. Dito o nagtipagsaritaan ta. Tanapatag-unay ti bagag. Diyos ko, anya tinapasama kiti anak ko, Nelia. Agpalas kakit din. Tama pantay jay. Sino nga ro timang babantay kan ko, ana? Pinanawak ni Aljon. Taisot inawaga. Gusto ka di. Kasi tinakunak, friend. Saan akayat ni ang hilangay pakaam mo nga da balay. Isuan ni Aljon ti inawaga. Sige, tinapatag. Adan ijay ti anak ko. Mataming damat laangan no anya ti sakit na. Ay, Diyos ko. Nakakaasi ti anak ko. Angela, anak ko. Apay ang nagkutong kamatan. Apay kasta tilangam. Anya tinapasamag kan ka. Anak ko ay... Di na karakupan. Gailiw ka una yun, anak ko. Pudno ka diya sa anak ampun. Katsikati pudno nga inak. Sino tinangibagakan ka itidayta? Di Tata Aljon. Anya? Ito sumbatan nak. Pudno ka diya si kati inak. Ito sumbatan iti sangit. Sumbatan ti damdamagag. Pudno ka diya si kati inak. Wen, siyak anak ko. Siyak ti pudpudno nga inam. Anya? Bagawanan no naglibagakan ka. Saan ko na mabilang no namin ano adara sa dinamagkukan ka? Apay hindi bak mo nga naknak. Apay nga imbagam nga punak. Di na kayat nga anak. Apay nga hindi bak mo nga naknak. Apay! Apay! Sana ka sa anak ko. Saan apod no na ita? Di na kayat nga anak. Isungay bagam nga punak. Sana? Diyak la kayat nga agdamag ka. Tadya ka mo ti isungbat ko.
Nabatag kaunay kanya kanak ko. Saan? Dapat gan kanya kanak ko. Kabailak nga sakripisyo ti amin para kan ka. Kasamati ka sa sad na pare. Siguro, mabayag ba siya iti ospital? Nagkomplikasyon iti sakit na pare. Imbaga, tanapanunot na tinang panaw iti dadya lalaki. Tadi kat adda ko maanailu di ti maiparit nga agas. Kakaasi ni Anghela. No sa anak-anak na tipal, kinsan anak ataray ti awanan bain itya tao. Amang ano napatay ko. Imbaga, tasaan mo anapatay? Dakdakkel ko maaparikot. Uwan nga ron. Ngam, ni Anghela ti pakaasyak launay. Nakakaasi tilang anak. Imbag man, tanapanunot na tinaggamang galinelya. Uwan nga ron pare. Ken, napanunot na ti pimanaw ko ng pare. Kahit masapul pa nga ta amarehab. San ko nga mo? Depende. No anyan tut ibagawan no advice ti doktor na. Kumusta ni Angela? Leonie, friend? Nelia, friend. Masya nakunay iti anak ko. Kumusta ti lab test na? Anya ti ko na ti doktor. Kabailan na ito'y, friend. Apay nga nin. Anya ti ko na ti doktor. Kunada, no sahan anasigod. Ang mga no agtinag alokemiyawan no cancer iti dara. Ani? Agyaman tayo. Danayag adagos niti hospital. Pasol amin. Pinakilibinan na. Malaksid ang nagar-aramat iti maiparit at droga kan alkoholik ti anak ko. Na yun, kasi nagpanagan na. Nabaybay ang ti anak ko, friend. Basol ko tinapasamak kan kuha na. Ala, saan mo napabasol di pagim? Ano sa anak ko maginura? Nalabit saan ang nagtalaw. Agyaman tayo. Tanayag adagos dito'y ospital. Pasol amin tinakilibinan na. Malaksid na nagararamat iti maiparit at droga. Kanalkoholik ang ti anak ko. Na yan, tikas tiyo nagpanagan na. Nabaybay ang ti anak ko. Basol ko tinabasamag ken ko, Nelia. Ala, saan mo napabasulan ti bagim? Nasaan ako maginura? Nalabit asaan ang nagtalaw. Hoston, friend. Agyaman tayo kiti kanasapsapa anayag dito ospital. Uwin nga, Rod. Agtalag tayo itinamarso tapno daras ng agimpag ni Angela. Kumusta ni Anghela? Anya ti aramidab ditoy? Leonie. Ayok ka! Apa yan? Anya ti mapaspasama kan kada kayo adwa. Anya? Nelia, adda ka di imbagbagam ka ni Aljon. May papan itipod no akin at tao ni Angela. Ha? Awan. Awan na pulos na sasaukan ko na. Tatayo laang itiday dinanang ti makaammo itipod no.
awan apulos ti makaamo. Amo ni Aljun na siyak ti pudpudno nga ina ni Angela. Kasano na pasamak na ita? Leonie, agsarita ta ko mana sayat. Ikan na ko may tikong taway ko ngagpalawag. Sige. Ibagam no anya ti amom, Aljun. Sino ka kadi talaga, ha?